Uno munsi ko washitse hakiri kare n'amagi? Hmm? Uno munsi ko watashe hakiri kare? Uno munsi naje kare kubera ahari ibintu nashatse nifujije ko tuza kuvugana. Ukwezi kose ntaha saa 3 z'ijoro, saa 4 ntakubona, nari nkumbuye kubona ishusho yiwawe ku murango. Kweli. Mugabo urazi n'inkuru? Isi yose ifise ikibazo kimwe gusa. Ikibazo nyabakishije? Isi yose ifise ubwoba bwinshi cyane kuko imbere yaho isi yari y'umunezero nangere, umuntu wese yifuza ko yoguma abaho ku isi kuko abaririmbyi barakora ibiteramo, amasho, abantu tukaja mu masho tukanezerwa, abantu bakaja mu misa bagahimbaza Imana. Navyo urazi ko nkunda umupira, nkagenda kuraba umupira. Mugabo kuva aho coronavirus iziye, abantu ntibakija kandi muri ivyo biteramo byose ntibakibijamwo. Chéri, ko je sindagutahuye. Yego, uraza kuntahura cyane. Corona yaraduhombeje cyane kuko sinkiraba kandi umupira, isi yose ifise ubwoba. Natwe ngaha iwacu mu Burundi urazi ko dusanzwe dufise imico yo kuramukanya, ni ukuvuga ubuhonye n'umuntu utamuramukije umengo uramugaye, umengo urishimye kandi uba uri kurikingira coronavirus. Ahubwo no ngaha iwacu turaza kurondera akadobo dushireho n'amazi n'isabuni. Chéri, ndatangara ugasanga umuntu kugira yinjire muri botike canke iki, baramubwiye karaba gusa, agomba gushwana kandi antake uba uri kurikingira iyo ngwara ya coronavirus. Mu by'ukuri chéri, coronavirus irahombeje cyane isi nzima, natwe nga mu Burundi iraduhombeje kuko ibiteramo ntibikibaha kandi amanama, ibintu byose vraiment kuri iyo ngwara. Mu by'ukuri ni ingwara yica kandi burya, mugabo ubimenye kare ugahamagara ku 117, ugahamagara kuri iyo telefone, ni ku buntu. Uhamagaye ku 117, abaganga baca baza bagaca bagufashamwo. Bagufashijemwo, ubwa mbere na mbere uba ukingiriye famille yiwawe kandi uba ukingiye n'Uburundi buzima, kandi urashobora no gukira. Coronavirus irakira, uriko uranyumva mama Bera? Irakira. Isi rero ubwa mbere yari yuzuye umunezero nangere, mugabo iyo ngwara iraza mw'isi irakuramo umunezero abantu bari babayemwo, irakuramwo umunezero abantu bari basanzwe babayemwo, barawuvamwo, abantu babaho bari mu gahinda nangere. Uko niko na wewe narakumenya, nari mfise umunezero mwinshi cyane, nari ndyohewe cyane, ubuzima bwanje bwari bumeze neza. Mugabo igihe twamenya nigenda gushira mu nzu wa mbere nka coronavirus. Chéri, sindagutahura. Uraza kuntahura. Tutarabana jewe na wewe nari mbayeho neza, nari mfise umunezero nangere, nari mfise umunezero nangere. Umukobwa wese navugisha kwibarabara ndamuhagaritse yarahagarara. Mugabo amaze kugushira mu nzu, umukobwa wese mpagaze ngo oya, ngo urafise umugore, ngo urafise iki n'ibindi byinshi cyane. Wewe wambere nka coronavirus mu buzima bwanje. Urumva ico cuko uhagarika abantu bakakubwira uko wonye, nico gice gituma umbwira ko je ndi Sico cyonyene, sico cyonyene. Wewe nta munezero kuva aho ndakuzaniye, nta n'umunezero nigera ndonka, namaganya nirigwana, ni umubabaro. Meze nk'aba bantu birirwa biyugaranye mu nzu kugira ngo ati ntibanduze canke bandure None coronavirus. Chéri, ushobora kumbwira uko gute? Je na ntitwigera dushwana, sinigera ndagushavurira, se wombwira ko je ndi corona gute? Ntavyo uzi. Ni ikihe basi je noba nagukosereje kugira umbwire uko onye, chéri? Erega na coronavirus ni, erega coronavirus simbi. Umuntu mubi nuwayikoze, uriko urumva? Nuwayikoze niwe muntu mubi, mugabo coronavirus nta kibi cayo. Je sindagutahura. Peut-être nawe ntiwitahura ko wewe yuko umbuza amahoro, jewe yuko umbuza umunezero, umbuza ndi mu gahinda nangere None kubera je wewe. Ndakubujije iki ko ntitwigera dushwana? Ntabwo nigera shavurira wese, ndakubujije amahoro gute? Je sinahura ivyo urimo kuvuga. Nta kosa ry'iwawe uzi. Je nta kosa ry'iwanje nzi kuko nta n'iryo mbona. Ibuka neza, nta kosa uzi wowe warakoze? Jewe nta kosa nzi nakoze kandi sinibaza ko hari ikintu noba nagukoreye wewe kugira umbwire uko. Udukunda turi bangahe? Je ndagukunda uri umwe kuri umugabo wanje. Kweli aho uvugishije ukuri? Uko n'ukuri kw'iwanje mvugishije. Coronavirus yatuzaniye urufu, mugabo mu gihe Yesu yavuka, chéri, mugabo igihe Yesu yavuka isi yaranezerewe cyane kuko Yesu Kristo yaratuzaniye agakiza mu isi. Nariko ndagupima, ndakumviriza. Wowe uri umugisha kuri jewe. Kuva aho ndagushiriye mu nzu, naronse promotion ku kazi, ubu nitwa umushingantahe. Ahantu hose ndenganye bampamagara papa fulani, papa Keza, papa Kentia. Ni ukuvuga so wambereye umugisha kuri jewe vraiment. Nagira ndakumvirize, bébé. Urumva wagira unyumvirize, ucumbye ko je ndi corona, eh? Nagira Kandi ndakumvirize. ivyo vyamaze no kunshavuza. Ah. Vyamaze kunshavuza. Aho rero wari ushavura urutima rwawe. None aho urutima rwaguma mvuga je ikosa nakoze nikosa nyabaki? Hama. Umaze kumbwira ngo ndi corona. Ego, maze kwihweza iyi myaka yose tubanye, ukuntu umbera umufasoni mwiza. Wari umaze iminsi umbwira yuko ushaka kuja kuri WhatsApp, sivyo? Mm. Ugara amaso, ugara amaso gatoya, nakubwiye ugara amaso. Ngero ugara amaso. Ego, ugara amaso, ntugurure, ugara amaso. Ugurura buke buke. Wa. Mwah. Yo chérie, merci. Yego. Chérie. Vraiment. Ni nziza. Aho iyo iduza 4G vraiment. Yo chérie, yo ubu nyingiye kuza ndacyatinga. Chérie, merci gose. Ndagukunda. Kweli amashini nagira ndakumviriza yajya. Mbabarira nimba nagushavuje, sivyo? Oya, birasanzwe. Hama uno musi uze kuntekera, untekere amafiriti. Fierce. Sivyo? Nta kibazo, chérie. Eh, uno musi turasangira saa 6.